أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maromo Soninko raxa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini koye so ke haqati ganari o ga masalantaxu to ga kinaxaya, lenki o ra xanu o na li noqu be gani i ga ti a danŋa Markaz Ahli Sunna wal Jamaa, yo a xirisaxu ŋa, o xaramoxo ado o manjanŋe, o xaralla o da su xara dome, a geni Musa Jara, xawut nanti a yani directeur ke madrasa école ke directeur ŋa, a yani imam be xa ga yere, yo xarallo mo ɲana maxa, lenki ke ɲa no ra xanu, o na déplacer Sahel TV, o na lima centre ke lenki, o na na masala, fo be geni o ga ke sun xaso horomante be, o na fo kano xo ŋa. Ke nangen fale xa xadi, lenki kota ŋa lagar ke xaran noxo xore tagma sey, xaran noxo ke a gar sigiro kebe, a da gollu ŋen kebe, yo Musa Jara o dan kuɲo o dan xanta, o soye do ɲaxali noxo gadi an noxo lenki. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، o xati o kuɲini laga haya, o di maromu susu kuɲi, Sahel TV telenka, o raxa kuɲi, نشكركم, farenti صلى الله عليه وسلم. Hadise kebe ga Tirmidhi وغيره من السنن، لا يشكر الله من لا يشكر الناس، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sere lanta Allah kufana, sorobe soronga golle sobe ndeber nanda antukun soro kufana. O da hana wari, o da hamama, o tanto sume ɲani, hagir ha plasini, nalma ke dingira late kundu alate ɲani, o da hana wari ken nako. Naam. Yo, Musa Jara, lenki kota ŋa, ke xaran noxo xore be ga taranga Markaz Ahli Sunna wal Jamaa, a ɲana xirisaxu, a ɲana alimami be ga xutuba ndeberni. Yo xa kato garon ke ŋa, wono sun xaso ɲa, sun xaso, an ŋa tu xaso a ɲa, Allah gar sugandi xaso ku 12 noxo ŋa. Men façon ŋunta xono sun xaso ŋa kato garono fini goni. Ahsanta ya Demba. Sumu xaso a façon ŋunta xo a gebe. Iyo, o na fonne ko baketa, wudo taxingandi keme baka. Awalan, o njunga, o ɲille falle, xara lamma ke Abdussalam, a gare ayi kebe xara. Ken ayi bani yo sene. Allah gati, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحكمة التقوى. Allah ti yaro mo ko beni haga tongondi, iri sume ŋoji be hakamma, o igar sume ŋoji be soron kamma katta hakum buciri. Le, ما هو الحكمة؟ لعلكم تتقون. Ami wurnya hana Allah kanano. Sume madrasa ɲani, muslime ngarono, sumu xaso ngana ɲemene, annabu mumine. Farenti صلى الله عليه وسلم, sumu xaso gilla wurfana. Wuro su gilla wurfana. Ina man deberni, ina setan raga, ina akharu, ina siti, ina aljanna folla ko ŋuɲi, ina jahannama folla ko ntexe. ينادي المنادي, gangundana na gangundi, يا باغي الخير أقبل. Sere be ga xeera ɲa murunu, an jonkoyi. Sere xa be ga bone ɲa murunu, an ken nan terinke. Ken ɲa ni wuro su wa, i sorono horono bakka jahannaba, kun ga rono aljanna. Aw ke sume no, a ga na ken pe bana, wuru bane wa yi, Alla ti a fasu gilli wujine xaso. Tuwano ndi ken ko i ta telle geme 80 do sino sikki do ziyada. Sere be ga betini. A ga na Laylatul Qadr, Alla ti خير من 1000 شهر. Anfus, anfus. A me tawo xa moxo nde, a ta anfus gilli wujine xaso. Idan ken bire sanjani ɲani, mumini ŋa Alla geri ken koya ŋa muslimi, an nan xaw durxotono, an na nafan kita, aw gel kuna قراءة القرآن واستغفار وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وجميع أعمال الخير. Fofo gini golle sobe ɲa geni, golle sire ɲa geni, an ga la wo deberini, a deberi a dampina. Ber a ga na wasi bana faren di صلى الله عليه وسلم. Alla digame yan حديث القدس الذي أخرجه البخاري. Nanti harim remen golle su i musun, xa sumen kende ani ya fo i ya na barajentu. Ken xa, ustaz, ken xa wuren ma gati su, a ta ga harim remen golle su, xa sumen kendi bana xale. Naam, a wure ni, ken fana fan suma, naam, a wure gen kebe, comme n ga na me ɲoxumene, tambono ŋutu gene. Faren ko hadis gille no gontu mulo gala to siri. A ti i sahaba ni ndanga من المفلس. Ko xa muflis, i ti muflis ni من لا دينار له ولا درهم. Ken sere be gorente maxa, gortaxanente maxa, farente ay ken fe, sere be do gollungari na do sumenna, a do hijunnari, a do jakkannari, a do salinnari. Ar kata ka, ar ka diga woni na gollun kiniya. Xa sume ke ay ken tugene tambo lemme. Fo gom toxo maxa ma sume ɲa geni, Alla na ti ya fo ni ke. Tuwanon ti, Alla fo songunta ŋa سبحانه وتعالى, sume ke bangar deberi. Ken nan den aljanna tambalo kana golu tan ni wutara Alla imana kiniya. Ke ban wose sume. Aw gil sumen xadi follaqi wono kumbene, aljannan ka follaq muma ɲa gasriyan, sumano ɲani gixil, أين الصائمون, sumano gilli, i ga na ro biramina galla kentexe. Ke ban wose, fo songunta ko kebe ga, sume ke da, نجتهد ونستمر. Ke xaso kun sanjano xase ɲani. Qur'ani kebe imsa sa o ga xarangana, o ga betin tabate, a yanqa ke xasuwa, a gani رمضان المبارك. Yo, Usay, comme kontumo ga la ton siri, comme Alla ga na sere be, Alla gari sun xasun koyanga, nan xawa menni occasion tanga ay gonyana. Faren sahaba ni ŋa, i ɲi duwana gilli sum xason ŋa merti xasu tummi, i ga tana Alla ŋa no sum xason ko wa. I ga na sum xason ŋa xadi ɲi duwana, i sumi xasu tummi xadi Alla ga na gollu kuraga. Hadamar men na golle ne bera mo xotore. Lakin a golle kina lege dan na golle kana tanga. ولذلك Ibn Abbas ti, i ga nu tunan tallar gol banerge i ɲi natana Alla na i kari. Sere be ke sum xaso gira ɲi. An mane deberni, aw sanje golle fana be an ga deberni, an ga na sumi, an kitten na sumi, an laqqen na sumi, an na gobondi gilli Qur'anin xaranŋe, an na raga xajunton kuɲi, miskino ŋa ni dema, Alla ti وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. O man xay ganta ɲa hinne komonda. Fare ɲimme fonnan sire ɲani. Xa sum xaso ɲani fare fonnan sira ko kena nga bantu ko fanku mulle ɲa kena ga wurno. Kembere mu'min Alla gar ken ko anga. Baga ɲa film faye, baga ɲa qil wal qal, baga ɲa fal maxan safande, baga ɲa film faye, la gana ɲa anga waxati ɲa defondinte wo. لا يجوز أبدا. Ber ku aflam ni be ga ro so ti ga ku be ko. Aslan tuwano diga me ngono kun teli me gangi fayni. Ke be nga waxati defondini. Qur'ane mutu, an na Qur'ane xara. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله. Wala xa na daga hôpital, xajinte yogo no, kunu baraje ɲa. Wala xa na daga المقابر, an na xabro ŋa, an na simme kebe gano. Ke ana ga ngollun ko bondini, dinantina, أفلام المسلسل na kun fayi, an na tala junubun kafutu ko beni yaxarun duru ɲa ga bakado yugo. لا ينفعك، بل إنما يضرك. Yo, Usay, kato ga tele kat fo limane, comme yirigi sun xasu ado sun xasu kutuntu bana, yirigi sun xasu ado duna suɲi watte yugo a noxo. Ke watte balawu ɲani. Silami balawu ŋa na wo kita wan xaw tinta Alla. نعم. Voilà. لا شك طبعا ke watte ya fe a ta fana ngeri ke a geri. Bel gilli faren sahaba ni ŋaxtu. Abu Ubadan do kuntanni, do kuntanni kun su toxo ke watte a gana ta'awun. Ta'awun a ŋuren mane kebe gari na ga jama ngeb geben karni. Ke watte gana ri mumin na raga, an na ti a giri Allahu سبحانه وتعالى. Watte ke me لا ينقل بنفسه, an ti gilli ti yime ga tiranga. إنما Allah do lomur nanti kena lagana. Halakin no gan xaw kebe deberni, الأسباب مطلوب عندنا أهل السنة والجماعة. Wa ona dawla ɲa, نسمع الدولة والأطباء والعلماء، التوجيهات والإرشادات, i ga kuben kono da. Irmani kono da, i ti noxu su geri jama ɲa ga ngorno, baxro. Beri watti ki a jambiniya, anan jo. Ir ko ngoda nga, ti ban ngar ko ngoda nga, nan tono kittu nganki, ambugunte su, keno dina noxo ɲima. Labe, silamin ke bire so an sal jirgeniya, watte kene ibtila anya, Anna Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganna an kisay. Sere xa be gana toxo watte ke, an ken shahidi ɲa. Xo fare ŋa ko, sallallahu alaihi wasallam nanti, hinde ɲani, i motonunda, yani, yanga xata ɲani, kafir ni, nkunda. Arduna suwa fana, lakin anta seren kitte ganta ɲa, sere kebe Allah ga rokoto nanta awan kitta, surtout ga jamane kebe, wa nashkuru dawla, i droxoto siri, bada Allah subhanahu wa ta'ala, thumma i xa droxoto, i geri hududun ku texe, i geri galla kun texe, watte ke ɲa sabab, an gana jaman tan ni mugu, i ga ti lenki komo sigi kara, komo tumu kamara, komo ɲeri kara, o ku jamane ka ngani konta la ɲa soro filli soro sigi kuwan kara, a ga soro xa be sasa la ɲa toxo serbaniyata. Bel waxti danginte ke, i do koy menanti, a sele lew ganta ɲa ke waxti lega geri serbani ko nanta wi keni, Allah ne ma ɲa subhanahu wa ta'ala. Oda, wa nashkuru. Yo, Ustaz Musa Jara, alhamdulillah rabbil alamin, o gari mayere, comme xaran no ko anama. Ke, o ga noqu be lenko dango nan xaran no xore ke ga tan markaz ahli sunna. Naam. Ke men simme, ande men simme wutange tan na ke xaran no ko sigini. Parce que an xara wona tuin soro nan tan xara Arab Saudi, an xaran xoro ɲa de be loronga. Ama an ga diplôme xoron kit nonga. An gari, an simme nan tan na ke xaran no ko de bere. Naam. Ande tontu mankam. Ahsanta ya Demba, ke simme ɲi maxa gilli biranbe nda su gam hadil ali. Iyo, bero gari finu kori ga tel moxo be. O gono katta tibinin fay kuben go maxa, ado majalisin kuben go maxa, ado xaranŋu kubeni, mi o kiyem gari xaranŋe jup noxo be. Terde moy foni quoi. Bere xaranŋe be, an gana woro ku, o gani mosini biranbe, o yoga wutu, kebe gene lewoli do san, kunga, a ɲi moto gani mahadul ali. Ku ni gil xaran kallan ko ɲa. O xa, an fofana an gana bu arsala dirta lo loliya. Ana kota maxa, ɲan kitabi ke moxo to de. Lakin, a mustawa nta maxa ngla famu. An daga wutu kamu ɲa ko. An daga wutu kamu ɲa, wuro du mono. Walidhalika, ku beni mi, i gan xawa ndemana ahliya kenta maxa. Biranbe o ga daga Saudiya, Allah subhanahu wa ta'ala fikra ka do dema. O xara moxo do so bondo mi fikra, wadi fikra ke sima, Allah do dema. Axini ɲogono ke fowa. Simme ke no dema ke simme kundu. Ku ben ke no xara moxo ni. I do dema mo ga ku dingiro meni de berni. Ami fay ke yer kundu, o ga dingira ke be yer sasa, o do wutu gilli ibtidai. Alhamdulillah, o ga ke sine be kundu, fare hijra nan bogo Makka kati Medina, 4441. A kiɲe noxu ke be gani kulliya ŋi maxa sasa, اللغة العربية. Barnamij dungo bungoya, ko a hadaf ɲime nan jo tuwaxu jiyen kini sere. A fe na barnamij yogo na ga tana ndanga barnamij Riyad wal Medina. Xara la mannare, a xoro yimme fa tandume sine, wala tanaxte sine. Kellan tu tanan tan daga do ibtidai, idadi, sanawi. La kellan daga, mata yantahi. Hada ken lelenya. Wal barnamij yogo a deber ken barnamij. Yani mustawa, xasu siki, xasu siki. Sino fili gana ndeberni. I ga tin wahadatu nga. Naam, ana dugta. Ke wori ke wut mine, wori ke wut noxo ke be gani jami islamiya yimi noxo. Bero ko do soro xara dome. Kunga imu fofo xara. Har bane, intutu. Xa kunga i daga ke ma hadi deberi, sino fil deberi, i do ku suɲeka. Ma nataji ngana bogo nataji ni sub mbana. Ken bero gar ke ngorot ke hada sey jamil lana yurakkiz ala lugha. An ŋa ti lugha al arabiya ana fofo kane. Lugha nganta maxa lanta Qur'an tuna, lanta sunna tuna, lanta fofo tun, o ri killo yere. Kenya ɲomaxa ado tahfiz al Qur'an al Karim faqat. Kenga daga biranbe, o gere joppe kumine ken noxo, o di barnamij kebe ga jamane ɲimi noxo, ibtidaiyan xalle, o ri ke ŋutu wazara sun islamiya, o ri ke ŋutu ma thanawi. I ri ge kundu, ke sine kundu bere, xaralle ke nan joppe, xaranŋunde ɲimme, a wuru 2015. Wa, yego fay 2020. I ri kulliyan xawni, soro ngir noxu su, yogoni xaranŋundini. O gura xalifiyan kitano, xo tangana jel golle noxo fini lina. O sage, yani, o moqi ŋuɲe fawqa shabaka, shabaka al ankabut. Soro na du toxo France, wala du toxo Amérique, I ga xaranŋa quoi. Anna xara afa angari yere. I ga tin ta'lim an bu'd. Ta'lim an bu'd, an ga xawru sumatun kube tugana, anni tuga. Mana ganni, o gana sere be fa goliyan Congo. Anna bitigin te kana xara yere. Alanta. An fay France, France, xa wacca haranga France, haranga noxo, haranga ngoto noxo, Allah o xarangana. E voilà. Merkez kam kempe kembana, xisme no xangre wor yaxaru place fa kiterin kara, yugum place fay, wa kadhalika kafalat al yatama. I wa sikdo alitimu ni goyme, ni xaranŋundi, ni sorogo, i yan sikira fo batante goy bane tugana. Yige, i miniye, i saxa, lettriser, an ga xaji an ga tel docteur nka, yaxaru ndo yugo ko su i ma xere. Inu kun xa wutu a xafu, serenti fotu wala. I ma xempe kembana, i sigiro yaxaru kuben xa kinne kara. Kafalat al armala. An ŋa faren du kun façon ta ko faren ti. Yo, anna fone ko, parce que kunu, anna, an ga kuben kona ca, i su faren do noxu soro kati, anna ɲen hadisun kono, anna i fatan fas maro ko. Ahsanta, kebe gana ali timan ko ki nan ki pera batte façon ta ko kebe gano. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafil yatama ka hatayni fil janna. I ke do ali timen gol ɲangara, ad ku filli, i da suɲe ke aljanna. An ŋa tu man ke nkane, ando faren su, haranga aljanna no ko mbana, alhamdulillah. Surtout ando faren su, ke ɲandi, worondi, surtout an ŋa tu, o ko ga no ko be Ifriqiya, sere nga fa ba karta, khalas, a ɲani kille lemme ɲa. A ga nta ɲa mujtama ni yogo noxo, mujtama ke Soninkara. Xa mara ke kemeti na Soninke banu tu. Xabila nda men su anu, Fulle ŋono, Siraxe ŋono, Soninke ŋono. Wala, ke noxo Qur'an di, comme an ma tagi Soninko bana, an ken tagi silami lemme. Wala, o kuku sere unsuriya kuntere. Hara gana ɲa sere, an ɲa foso su, silami ɲa gana ŋa, marhaban bik. O nan xaranŋu fana kebe gan turas Mauritanie, القرآن الكريم، والفقه المالكي، واللغة العربية. Sere be gana lato, kembere, kutubu ŋono ŋa ko kun xarangana, xa kutubu sunna, wa kutubu tawhid, hal asas. Naam. Yo, sere be comme, masalan, o ri mugu, an da xaran noxo ke a ga ɲa, sere be gana na muli garo no. Comme men ni fe no sere ŋa xarono, comme soro ila, wala i gana terengina to, o ro mu ino ken xaran noxo kammo. Naam, ahsanta ya Demba, ke xa xadi, ke taxandini ka taxamu sikkiya. Ala hasab, inta bana. Sere yogo no, o ku noxo ke, an gana kiɲe 20 kamma, an taxu yere. A lin xarata, après na daga. Ke ŋa an xore ɲa gina ɲi kita, yahtaji ila tazkiyatayn, wonantu. Parce que an ŋa tu ke manxanŋe be ga du, seren sumla be kete. Wonatu kan sere fo sonanga. Sere bure ɲaana ŋa, an jikkun noxu, akhlaqun noxu, usulukun noxu, beranke sere xore ɲaana ŋa. Xa gana ɲa leminen ke ɲa gana ɲa ma yahtaj, a ga sino tumu ta, sino tumu ronti ke wotu, sino tumu segene, ma ka 20 sine keta, wona ŋutu, an nari, an ga na biranbe, yella ŋa tan Qur'an en tanga su, ina muqabala nda birangere, soro nga sikido kimati Qur'an gumu. Yella gana ɲa sere xa be gana ga tele lugha, qism lugha al arabiyya, ina xa fay xadi. Haran, o ku haran do diplôme ɲa gana ri, haran do doctorat ɲa gana ri. O yille muqabala ɲa de birnanga, an gana ge ɲa daga, an gana ge ɲa, o yimma na lo noxo be ga mfatanta. Yaxarun xa noxo ken moxo ani, yaxarun ŋono i ga sikira mbatina fay, an ga n xawtelle mustawa be. Yo, xara lexe ko na ko xara moxo ni susu yere, Mauritanie ni ŋere, o ma ro mu Mali ni ŋere, soro ndem gilma Misr, soro do batte sasa Arabie Saoudia, do Yemen ni kunsu do batte xara lexe ke, i go di mana golle kila hotel moxo be. Naam. Golle ke, a woren golle ke xa bane fe, xa do soro ɲaano ko. Xara moxo ni ɲaano gori falle ga nukunga o de mana golle ke. Bera nga tana xara lexe ndeberi. Kura na kit natijan kitta. Fo an na xara moxo sobo ɲa wutu. Ay, ke misan kan ke ɲime. Har mo xara ngana gomu. A ga suro, la yakfi. Kebe ga golle ke deberni. Fo ana tuwa. O sulu gumun faqidu shay la yuti. Kebe ga nta xara moxo ma xara moxo la nta xara laman soni. ولذلك التركيز على الأخلاق هذا أهم شيء، والسلوك، wa kembere ina tarkiz ndebri, a ga manhaj kebe kamma. An garo, comme an garo jikku ŋa ja, wona xos profiter, wona question leme rono. An ŋo telen ko tanga, silamini, it silamini jikku ɲando o kapu quoi. Est-ce que ken noxu xa man ke fi xa fe ke noxu, parce que jikku ɲani fo su kani. Comme i ga tini, وإنما أمم الأخلاق إن بقيت إن ذهبوا أخلاق، comme لا شك طبعا أكبر دولة، أكبر دولة في إندونيسيا، a wuɲi, kafa muti, fofo muti, a tujjar ɲa le commerce ni, i geri fay, i geri jikkumban fay, ken ɲa ma mu maro suro silamaxu. Bel as-salaf, sere sir sawano, i ga ɲi kebe yeme deberni, إذ كنا نطلب الأدب، يعني أخلاق. Yani, 30 سنة. 30 sine i ga jikkumbana murunu. Ken falli yani ina tuwaxu muru. إذا كان ما عندك الأخلاق، jikku ganta maxa. إن شئت احفظ القرآن، احفظ الكتب الستة، البخاري ومسلم وأبي داود والترمذي، احفظ التوراة والإنجيل. لا شيء. Jikku ganta maxa fofo fitanga. Ber soro ku male fenanta nanti yat. An gollu konu kenyani, o xaramoxo toranga, a seri nanga ngundi ta gollu ɲa katan digamun kani. Digamen ke sere sula digamu. Xa golle ke, kenya joppa, kenya na laymet faren danga nan joppa ti kadun konya. Kemere hare mere me an jikku, jikku ganta maxa, an tuwaxu ke, aro xafu sumbana. ولذلك الله قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. لماذا قال العلماء؟ قال التقوى والخشية. إذا كان بدون التقوى والخشية والمراقبة، هذا العلم لا ينفعك بل يضرك. نعم. Awrina, an ga kuben kan mi ko son. Yampi maxa. Yampi maxa. Yampi maxa. Ken fa, Allah ga ti subhanahu wa ta'ala, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Soro ku bene ga kan Allah subhanahu wa ta'ala tuwano ɲani. Iti tuwano nti, manna gati tuwano ɲan kan Allah, tuwano ɲan halalentu, yan haramentu, i wotu kebe ga xabra, i wotu kebe ga lahara. Yilla gina ɲa, tuwaxu ŋa maxa, Allah n kanin ta maxa. A do xafun sun bana, a nan torna, ke ɲa ngati يضرك لا ينفعك, a nan torna, an ta nafana. An nan toxo ami, wa Cheikh Lukon wala Cheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, حفظه الله. أتنطبق طالب العامي فطرة سليمة أفضل أن تكون طالب علم مبتدئ. Ma ke ɲa fe. An na ɲa an ma xara. Xa fitra ke, an ŋa ta Allah wono, wulli ŋono, aljanna wono, an sumin, an fo san na ɲa xara ŋana, bida gume. Bida ŋa, o suwa alhalantu, nafante, faren ti kulla bid'atin dalala, bidan sunu sankuntaxu ɲa. Naam. Yo, Musa, koma or ko, o ti xarano, ma na nger xarano, ga nger na suta sugandi. Naam. Xo a ɲimmeri dingira ke keta, an do wori. Ke dingira na wutu gilli, a ga n xenpe ibtida imbana, ken ɲi lawa xenpene debulo muku kumbando, wala xo na daga has, wala xo na daga o gar xaram. No, has, xanda, xanda has. Wala bismillah ko. Wala xo na daga sagar, lakin ke be ga daga ma université ɲa al kulliya, lugha al arabiyya. Ku be na garan xadi, il faut go gilli Europa, kullanta ɲani kara. Xa ma zalika, or ke mene ndeberno, n xo ne ŋono sasa xa khirriji jami'a islamiyya kulliyat sharia, a ga Sulaiman bin Abdullah Abu Musa, a fa ken noqu. A be wona xa moxa dewtanni, a do jamantanni, a be wona atar, a do ku noqtanni, ke dingira wonon quoi. A su su an bana. Wa in kana ana al mudir al am, kunsu, xa soro ŋo maxno, i ga kipendi xibaru mbatte. Naam. Yo, Musa, an ŋa tu xaran noqu, ou be kumeni, ku markazini meni ŋa, o tu nanti sigi noqu ani ma kofo ke noxo. Xa ga dowrunu ma kofo ke noxo. Ndo dowrun ko ŋanda, na ile da batte. Be o dowrun ma na al mujtama soninkara, al yetimu ŋo maxa, aramil ŋo maxa, al yetimu ŋo ne sere fab kara. Yo, ken xa waxati ane de. Na wutu gilli sini bane yimme, ma xasu bane yimme, ma katti sino 15. Ala bakal yetima ko kenyeme yella gana ɲa gana yintin bunni ngara do kuntana. Wa nan kippe do yaxaru ku be kinni kara. Nan kippe do na gedu njaba, an ŋa tu an gana fofo deberi. Jinganta maxa folan tele. Sennaxu. Yo, na jilliti, farente afdal sadaqa suqya bil ma. Sadaqa fo sere ji. Nallo kofo noxo, na xaranŋunde ndeberi, na rihla dawiya ndeberi, na tuwano ngirnde falle, xo Arab Saudi yani, ado Algérie ni, ado kunta Maroc ni, na jamane ke tuwanan xoron xa, i do kunna ɲin kefime, i gila wa su mujtama kebe, an ŋa to ga mujtama kebe, mujtama soninkara. Indana ta'ammat kathira. Wala, kun fini keta, alanta, an ŋa to kebe ger kofo ke toxo falle ɲi mi mutu, akthar shay al jahl. Tuwaxun to maxa, an ŋa tu ke ŋa ar keta, fo lamane ŋa ar kofo noxo, kofo ŋa ani. Awren ma, an ke, comme an fam nan soninkara, o ga fal toxe be, ado ke fo mise sugo ma xaranbolaxu ɲa. Xaranbolaxu ŋoyi. Parce que o gana xaraja fini ku wala wa. Xaranbolaxu ndo tere. Baro tere ke mema, tere ke Allah ga ta nan tere nan fayindi. Manna lagar ken ko, bera ngana tere fini yogo no maxa so ga mankange ndeber ndo ko men batte. O ga donko ndeber ndo ko men batte. An ŋa tu umur basita, umur tafiya. Sere ngana xara. Bela sere be ngana gir oro, xara ag tere ma gana ko rahmaxa. Ɲam sanga xa sanga tina iman fon ko. Ko waxanto ɲa. An fa ɲeno ko ano maxa ko ga marfan kata. O ga imbe ɲimrondini, o ga soron kanin karnti fuan. O ga logo xara. O ga Allah Qur'anin tu. O ga farin sunnan tu. Ken falle ngana kun xara fo nara na ko ko xa xara. Tere ke ba ngar de ba nga daga anya hara nga daga Espagne, ma nga daga Amerika, ma nga daga Britania. An ga daga ngar ku ben worno, i juku suruku, ando ku nalli. Xa ngana kun juku sur toxono, andi juku pur ku be bana ganari. Ma yanfa. Wono mulla sire ke be garin lenki, sasa soninkara gittingen noqu be. I gila wo bakka, ke alhala noqu. Ke lanti ɲana ganta ɲa al ilm shar'i. Sere su ga ti fo kiltana lawa, la usaddiq. Fo ana li Allah kitaben do farin sunna. Parce que sere nga butu wo butu. Ito Umar bun Khattab ɲa nga, a gana ɲa moxo su angara ayen ko tani sikke. Man wa Umar bun Khattab? Umar ke yani kebe a gana ro kille. A do Iblis gana goma Iblis ga kille ke wanno. Umar ga telle. Ken ɲa ngana ayen xara kunda sikkiya. Walidhalika sere nga ɲa moxo su angati, a gana ay kirba ngati ay Allah tikkiya. Ana dore to kandanya. Waxati yogo tela tina yo xa ngana fay, antina ay ngana fay taxono mene, angi tallati Allah tikkiya. Angana fay nususun ko Allah inna akramakum inda Allah atqakum. Allah kiya ko. Hasoro fodira Allah no kallan kanan yani. Kemre seren taxarin ke tagat la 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 nke mene nke gir kiya. Angana fay fare mfambe fare nyim gir min. Agire Quraysh gan kenyan a fabe kebe ga telle jahannaba. Agan Abu Lahab. Minan ken Quraysh gan kenyan la Hashimi. Lakin afatil jahannaba. Bilal al Habashi. Ethiopie ganke fombinne. Ken fay fare ngoro aljanati da ta xalmu. Ko fonu ku ona ko Arab ngar ko mo be ma aw ko maqam harali nyandu ko. Hada takhassusuka. Atil khawt liramiha. Har bundangi kini sere be gila katta. Sere be gila kebe wona kine. Sere be gila muso nga ko wona kine. Ke an kati kene wona kine. Afi angir do ngir ku gana deberta ko fo ntelle kaniya. Inshallah narju nanti ken fitna ki ngor kere sasa. Ber soro kite i ga sikki do ken xibare batte. I ga tan kebe al islah. Na sorontaxu ɲa. Na sorontaxu ɲa. Ke amr min Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran. Allah wa in ta'ifatan min al mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Al amr yadullu ala al wujub. Illa idha ja'a qarina yakhruju an madha? An al wujub. O kinga na, wala nansa huna ke maqam ke ngir ke tirndir ti ko fo no ɲa. E o meri ado kapalla Ibrahim Sam Sumare. Ade groupe muma. Ado certain nono kun toxono kono. Ye falle nanti na soninkara na yella xo daro a gini moxo be. Ya gendo sukara. An ke ɲi kefini kun. Narju. Ay, narju fere, ke yalla nga kefiniya. Inshallah, o jikko kefiniya, inshallah. Yo, ken fo sere, an ŋa tu, an xager ke kille be wutu aja, o tu nan ta xotiyen. Naam. Yo, xa est-ce que an ke ɲi mudanga, an simmana nan to alhamdulillah rabbil alamin, tuwaxu kebe xa maxa, a do ŋaniya sobe sire be xarisinte kebe xa maxa? Ala usrun. Inshallah, o jikki nanti a gemma. Ber sorongono xibra ngi maxa, tajruba ngi maxa, i gila muɲini. Ber ken golle kundu, an ga ta lon islah, i na su kona ndaɲa. Kuna tar ke kara, wut ko ta aro ke kara. Lakin anta hammuka ikhlas lillah subhanahu, ibtigha wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. An ko fo ɲa wori, i fa tengen noxo be ma marfa nga wutini, ma yonki nga bak. Haqilanten su, hari Qur'an nga yigan tunan tunan ngomwa. Surtout a ga na xenpe bana, Allah ga ti, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Ha summela la kati, hamba ga sanki, i ti hablillahi, al-Qur'an, i ti sunna, i ti Muhammad. Qala Ibn Kathir, "La tanaquda baynahuma", i sumbana. Kuna ti Allah kati, Qur'an yan, kuna ti Muhammad yan, kuna ti fare yan. O suwana kefi, faren ti Allah kitten do jama batte. Sanki shaytan da batte. O nan kefi. O na ɲa bane, butten tono, an fasasu. Xona butimi, o suwan bane, o suwun mujtama Soninkan, o suwan taxallomo. A ga fare sallallahu alaihi wasallam, haqqu jiran, taxallama haqqe. Adu xotondi, atu Jibril mi gira ga wosina, mi ga a jikki, fare ndi ga mi ga jikki, gana karmen taxallama ni xeera. Dobu ko sun taxallomo ɲawo. O gana gaja, o nta xa me furu mbulnu, o nta xa sene meda. Ndi sima haqilanten sunan xawa, an nan tenge ken noxuwa. Xa nga an ken tilla xilon ke fi, khiyana lil umma, an jambe, surtout sere be an ga xara al ilm al shar'i. Xa ku meni gwaja. Ala kul hal, surtout sere be an ga xara al ilm al shar'i, an ga tuwa kun xara, an ga latun Allah ti farenti, fernya, an na ko fo ke, katta mo ci daga ko futana surondi, an ga ko fo ke be noxo, wallahi, an na ken surondi. Wallahi. Ala kul hal, an na tajruba an ken debri, an na muhawala debri, harangam kita su surondini, manger fo kembe gay, a joppe xa soro sage mi kuɲini ku be ni o gari wari ganni nga ga butime, o lo tajruba debri o sage tel, xabro ku, ganni xabra nga fure nga soro mamme intu gebon, xa wacha furu yogono dori, sere ngebe gebe gebe ngorini, wa sorongo ke fino gon kundo jikke ngi siri, i gila wa golle ke gomundini. Bala, Musa, katanga de la na maxa. Soro i ti kafi, i ti we, i ta, o kuma simina Musa xa woron ke kan. لا ينبغي، بل هذا دور طلبة العلم والدعاة. Yalla nga tanga ngoni kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ku fini nga bakka rawtu. Angare karanguta, ando golle mbonondi. An ke hadaf ni manne, an mo lo ko fo ɲani ki, o wa ko fo ni ki, mujtama Soninkan wa ko fo ni. Tebe, tafarraqa al umma. Ke daga doki, ke daga doki, bel hadi, nokuni wala har sumpu mbogu, yoku mboga su daga. Arit manne, wacca wona hallin kita, ma huwa al hal? Hal ken minne wona suroyen debere. Tayib, sere nga ranga ti suroyen ti ɲana, ganta ɲa, i kena ɲa, kina ɲa, kina ɲa, kina ita intabi. An xa, al Hudaybiya, Soninko nati umra borgen sine. Fare nga sallallahu alaihi wasallam, a ga ɲa mula gatel Makkan ko ngiri la rigati na sulhu ni bari. Fare nga, ala ga ɲa safana gati Muhammad Rasulullah. It manne. It o ganu to anta Rasulullah, ga ko ntanga ɲana. O ganu to anta fare ne mano ga ɲana. Ata burxa. Alma burxa fare nta xari, ar ko ari kita ar burxa. At min Muhammad. Naam, at min Muhammad. Ito ketu Muhammad, min Muhammad Rasulullah, ito ko fare ɲana, ntanga ɲana. Mais fare xalle ke, a ngotu, fare fagir ke wara. It ba, filande, ke amburke, filande, sere be gana giro kuma. A ga da kata hani landina. Xa sere be gana gira hako a gana ron filande. Fare to la xamuko. It ke sire ga hayle ne hanterni. Fare ndi sahaba ni musi, it ndi musi ni. Isigi. Sere su mi minsi, yani, afwan, fare yi mi munsi, afwan, hada sabaq lisan. Yi mo yi munsi. Yere rad kabir, ku be ga ni xarif fo. Fare nda katu ko, Ummuna Aisha, Ummuna Ummu Salama, afwan, Ummuna Ummu Salama. A ra katu Ummu Salama, a ti ti kapallo mo ni munsi sere su mi minsi. A ti jonga ta ɲimme. Fare ngari munsi, rawi nga ko na tantini fa me kerndo, si mbatte. Bel hatta Umar a sikkata Abu Bakr, a ti, est-ce que xalle ke a fi tongo ma to, a ti, na, ngon tongo ya kam. A ti, man go xalle ngalla tewga te, a ti Rasulullah, a gar ke be ko siki. A, fata Makka gara ɲa kam moxo. Fini legenu ɲa kam moxo. Sulhu nga na ri, gel ke gana ɲa dawa ɲani. Annabi ɲimme ɲani. Xifari ɲani. A gira Allah xa. Kafir ni kita. Man nan ke hada umur dunya. Inshallah. Makinya, o ga mi son umur dunya. La shay fi din. Inshallah. Umur tafi. O tunan taxa ke kile be jota. Allah dunya kama. Mogari masalan xore de berke nga, Allah gana o ke fu. Allah gana ko, inshallah. Parce que xager ke kile be o to a o simme maxa o soni gira buguni fo a woron xeer noxon quoi. Naam. Yo xa, Usay. Comme en caméraman ke a di n signaler. Naam. Waxati nga minute sikki me anto. La bas, la bas, la bas. Diga legeru be ga ma kat soninko. A do centre ke xarallomu, a xannanu, a na war katiyata. Wana. Naam, ala kul hal, nashkurukum kathira, wana hamama, wana hatiga, kembana no maxa. Ewa kebe kono mujtama kebe gana ko soninkaro gira wala ntugurnay. O ga ra noxu su, an giri noxu, an giri ke ɲa ta. O na n xara, xaranŋe ke ma xa n pe yugun baane, yugun do yaxarun do no su n xara. O ga na xara su, ke soxi gebe su telliya. Amma centre ken ke, alhamdulillah, jamanu be ga yere lenki, nawti Mali, Sénégal, France, Amérique, Britania, Niger, ku su su yere, Mauritanie ke ɲimi digamen tana ko. I su Allah Qur'an xaranŋa da, a do al ulumu shar'i, o ga kebe noxo lenki, lenki suma xaso mbit kubunde ɲani. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Allah ga no biti wulla ga. Gollu ku ganna ɲa Allah yoso murenda. Amma xannanu an ke ɲimi ke fini merkez ke xannanu ɲa. Ber ke ɲa ɲa sababu na ngirndi gilli, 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 noxo be gani cinquième nalli yere barake be ga gebe ɲani. Ndo serge be xara dome, xa am ke alhalatu. Ken biran ke fini merkez xannanu ɲa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ga na gollu ku ɲa Allah yoso murenda. Axi ke nashkuruhu kathira. A toxon Dahman. Abe gani, ismu? Dahman, Dahman. Dahman. Allah subhanahu wa ta'ala ga na kero fi mizani hasanatihi yawm al-qiyamah. وفقكم الله والجميع. ونفع الله بكم الأمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawari. Maramu Soninko, o do sere be gani dome, ken ni o xaramoxo wa almami, a gani directeur be gani markaz Ahli Sunna wal Jamaa, a ga noxu be gani PK, yo tiga wor mama gari centre ke wuɲo kane, o da gari masla, fo be ga tel ko gili sun xaso, a do markaz ke be a ga maxa xara no xore. A gari a moxon kono danga, a do fi be ga maxa, a ga xate lenki Soninkara surende, wor tiga wor mama gari ke haqati su kinoya, yo na koytana lagana mutana be to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.